Chaza zonke ii-rays eziboniswe kulo mfanekiso ungezantsi. Lona ke yinto esikhumbuzayo ukuba yintoni na i-ray. I-ray ke iqala kwipointi ethile emva koko iqhubekeke okokoko kwicala elithile. Masithi ke le point uqala kuyo ngu-x, funeka kubekho nenye ke ipointi kwalapha kwi-ray apho i-ray lena igqitha khona. Masithi ke yona ke ngu-y. Ngoko ke le ray singayibiza ngoba ngu-ray x y. Nantsiya ke i-ray yethu, u-ray x y. Yona ke iqala phi? Ku-x, iqhubekeke okokoko ngelaa cala lika-y, iya ku-y, igqithe ku-y, ihambe ihambe oko oko. Kunyanzelekile ke ukuba ibe khona le point yesibini ukwenzela uba izosikhombisa ukuba iya kweliphi na icala le-ray. Ngoko ke kunyanzelekile ke abe khona la y. Ke ngoku ke emva koba sibonile ke uba yintoni i-ray le, makhe sichazeni zonke ii-ray ezilapha kulo mfanekiso ungezantsi. Masiqaleni kule point ingu-J. Apha kule point ingu-J akho ray. Ilayini esinayo inye, yileya ihamba yenyuke iyotsho ku-H, emva koko iqhubekeke okokoko. Ngoko siyayibona mos le nto yoba ingathi yi-ray. Ngoko ke sine-ray yokuqala yethu siyibonileyo engu-ray JH. Iqala ku-J iqhubekeke igqithe ku-H, emva koko iqhubekeke oko oko. Ngoko ke yi-ray leyo. Xa sisiza kule point ingu-H ke ngoku, akho ray ingu-HJ ngoba kaloku le line iyaphela phaa ku-J, ayigqithi. Ngoko ke akho ray ingu-HJ kwaye akho ray ingu-H ngoba lena yipointi enye. Omnye umntu angacinga ubana yi-ray lena, kodwa ke ayikho enye ipointi phayana ezawusinceda uba sichaze ukuba iya ngaphi le ray. Ngoko ke le akho ray phayana, u-H akayo ray ngoba sijonge kulaa ndawo yodwa yalo mfanekiso wethu. I-ray esinayo ke apha inye, ngulaa JH. Masijongeni ke ezinye ii-points. Masike sijongeni u-point C lona. Omnye angaphinda acinge uba inoba yenye i-ray le iya ngapha kweli cala lasekunene, kodwa ayiyo ngoba ayikho enye ipointi ezawusibonisa ukuba siya ngaphi. Ngoko ke ngoku singanayo ke ngoku i-ray engu-CE eqala ku-C igqithe ku-E iqhubekeke okokoko. Ngoko sino-ray CE. Ungaphinda ke ube nenye i-ray eqala phaa ku-C ihambe kwicala lika-F iqhubekeke okokoko. U-CF ke no-CE yi-ray enye leyana ngoba u-F lona ulapha kule ray ingu-CE no-E lo naye ukule ray ingu-CF. Ngoko ke le point yethu yesibini nje isibonisa nje uba sikwazi uba siya kweliphi na icala siqhubeka kulo okokoko. Ngoko ke u-CE yi-ray enye no-CF. U-C yena uqala ku-E aqhubekeke okokoko, u-CE yena uqala ku-C aqhubekeke okokoko, u-CF yena uqala ku-C aqhubekeke okokoko ayogqitha ku-F. Ngoko masizeni ke ngoku sizocinga ngalenye ipointi le ingu-E yona. Singaqala ke apha kule pointi ingu-E siqhubekeke kweli cala lika-E. Ngoko ke sinenye i-ray phaya engu-EC, iqala ku-E iqhubekeke okokoko iyogqitha ku-C. Ungaqala naku-E ke uqhubekeke kwelaa cala lika-A. Ngoko sinenye i-ray engu-ray EA. Ungaphinda ke uqale ku-E uze kweli cala lika-F uqhubekeke okokoko. Ngoko sinenye i-ray engu-EF. Ukwenzela uba sicacelwe ke u-EF wohlukile kuno-CF ngoba bahamba emacaleni ahlukileyo. U-EC yena uqala ku-E aqhubekeke kweli cala lika-C, ze yena u-EF lona aqale ku-E aqhubekeke kweli cala lika-F. Masijonge ke kule point ingu-F, jonge uba singenzani na usuka kuyo le point. Xa sisuka apha ku-F siye kwicala lasekhohlo, ayikho enye ipoint phayana, ngoko leya ayoray. Singane-ray ke engu-FE, yona ke izawuqala phaa ku-F igqithe ku-E, iqhubekeke okokoko yogqithe nayo ku-C. Ungaphinde kuyibize ngoba ngu-ray FC, ngoba iqala ku-F igqithe ku-C iqhubeke kokokoke. Loo nto ke yinto enye no-FE. Ngoko ke izawuba nenye iray engu-FC efana no-FE, ngoba le point ingu-C iphaa kulaa ray ingu-FE, nolo point ingu-E ikulaa ray ingu-FC. Ngoko ke ezi zinto nazo zinto yiray enye leyo. Ekugqibeleni ke ngoku masizojonga ke ngoku kulaa point ingu-A, nantsiya. Omnye umntu ke angathi kukho inguray engu-AE, kodwa ke ayikho njalo ngoba le line ayiqhubekeki kanjeya, ngoko leyo ayoray. Kwaye ke awuzukwazi uqhubekeka uye phezulu ku-A ngoba ayikho enye ipoint ezosibonisa uba siya kweliphi na icala. Ngoku ke ngoku ezi zizo zonke iiray esinokuzifumana xa sinikwe ezi zipointi sizinikiweyo. Uba besinikwe ezinye iipointi, umzekelo sithi besinenye ipointi phaya, besizawukwazi ukufumana ezinye iiray ezisuka phaa kulaa point ingu-G. Besizawuba neray engu-GH, siphinde sibe nenye iray engu-GE, siphinde sibe nenye engu-GF, kodwa ke asinikwanga laa point. Uba besinezinye iipointi ke naphaa naphaya, besizawuphinda sibe nenye iray eqala ku-F iyotsho ekhohlo, siphinde ne-H kwenyuka, no-A kwenyuka, no-C kwenyuka, kodwa ke asizinikwanga. Ngoko ke ngoku ngulo mbuzo sinike uthe masichaze zonke iireyi esizinikiweyo eziboniswa zezi pointi zilihlaza okwesibhakabhaka. Xa sizibala ke zinaziya sizibona zi-6 phayana xa sisebenzisa ezaa pointi sizinikiweyo zilihlaza okwesibhakabhaka. Ithethe loo nto uba sigqibile ke ngoku.